Moi logote ekjon manu para touch kurise ho. Peter answer, Jesus, teacher, Wokha town te apuni ke sob para chuise kinika janibo? Sob manu para apuni ke touch kurise, kon para touch kurise, remember kuribole pare? Yes. Jesus answer, Hey, moi laga gao para takat ekta ulai jaise. When you Jesus right turn, Jisu Krista ketia daya phale ghurai kena saise, 12 years bleeding woman mati te ghumai kena. Jisu Masih tai laga osor te ahi kena chuise. O bhuini, moi apuni ke 12 sal khun jai thaka bimar moi laga takat para apuni ke healing dia nohoi. Apuni hi ghor para biswas kuri kena aha dikhi kena Jehovah para apuni ke healing dise. Para apuni ke eku kura nai. Moi tu khali Baba laga witness ekta hi ase. Uthibi, aro tomar laga 12 sal khun jai thaka Jehovah apuni ke healing kurise. Maiki kneel down kurise. Jesus ke commandment kurise. Lord, thank you, Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Ketia etu maiki decision loise, tai jai kena tai laga friends, satini sati khan ke testify kurise. Ek din bi prayer house te naja manu tak bi 12 sal pra tai changai paise. Tinole lotha believers iman prayer house jai, iman prarthana kuri, apuni moi changai nohoile kon changai hobo? Apuni moi ke shanti nidile Isor kon ke shanti dibo? Bishi manu pra Jisu laga kotha koi. Bishi manu pra tar laga gospel gana kuri. Prithibi te sai kena chaile lalas laga dunia te thaki ase. Ekjon ekjon ke poison dia laga dunia thaki ase. 38 years nodi kinar te bimar hoi kena thaka ami khan Bible te likha ase. Hebrew kotha para Bethesda nodi. Bethesda laga pukri tu ketia tufan ahi kena, angel khan ahi kena hilai dibo, ki laga bimar hoile bi tai khan changai pai. Lotha believers khan, apuni moi hardly one week pua bi Jisu ke complain kuri. One month hospital te admit kurile Jisu ke avoid kuri. Hoile bi 38 years latrine pisap bisna te kuri kena. Kono bi tai ke madad kura manu thakia nai. Hoile bi ek din Jisu ketia tai laga osor te jaise. Hey, oh brother, apuni yate kiman sal, kiman deri boi ase, moi jani ase. Aji apunar logote changai lagi na nai? Hoi, changai lage. Moi etu pukuri te ketia jabole kobo, moi ke uthai kena loi ja manu thaka na, moi laga age te kunuba polai jai. Jesus says, apuna purana adat niyom sob tu change kuribi. Jehovah laga naam te uthibi. Tumi ghumai thaka bisna bukhibi. Baba laga naam te koho. Etu time te iman khushi pai kena etu manu koise, Isor morom kiman bitan, kon bi kobole na pare, akas pra 38 years bimar hua manu tu ek din bi prophets laga osor te ja nai. Ek din bi pastor, reverend, missionary osor te ekbar bi prarthana lua nai. Isor ke najana andhera te thakia manu khan bi deliverance paise. Ami duijon iman holy living word of God huni kile deliverance napabo? Christian manu khan deliverance napabo, shanti napabo, kuntu word te likhise? Ami khan janibo lage. Bible te dikhi ase ami khan. Besi dangor officer, aji bi yate kunuba eneka thakibo para, lotha believers khan. Tai laga piche te 10ta 20ta para bodyguard kore. Tai ke olop bi rest nadiye, respect to. Pakli para bi, pakla para bi, city town te thaka manu khan sob para tai ke salute mare. Sipai laga commander ekta thakise, tar laga naam Naaman. Naaman to prithibi manu para tai ke puthani kuribole dise. Good morning, sir. Good evening, sir. Good afternoon, sir. Good night, sir. Khaise, boise, kot jai ase, sob public khan para, biswasi manu para Naaman ke puthani kuri dise. Over respect kurile bi manu puthani hoi jai. Over appreciate kurile bi Jisu Krista laga atma ke theng chapai di. Manu laga life te etu karne Jisu Krista, "Hey, Peter, no, limit." Ketia pani laga opor te Jisu to log kurise, early morning, "Peter, come here." Peter answer, "Hey, teacher, moi kineka pani opor te ahibole paribo ho? Nohobo to." Jesus says, "Peter, apunar laga biswas iman komjor ase. Apuni moi laga osor te punchibole time te one, two, three puncha time te nodi te dhukibo." Yes, exactly, dhukise. Jesus Peter ke pani para ulaise. "Peter, tumi laga biswas moi aji janise." Ketia Naaman bahar te jabo, bishi manu para tai ke welcome kuri, bishi manu tai ke admire kuri, bishi manu para tai ke bhal lage. Hoile bi Naaman laga jiwan te bahar te manu para kiman respect kurile bi, tai ghor punchi kena ketia kapra khulibo, tai kandi jai. Kile, prithibi sob para manu para ghin kura laga bimar, leprosy bimar thakise. Old Testament, Mosa Kanun te to leprosy manu khan citizen out kuri. Citizen para khidai de. Hoile bi, Naaman aru tai laga maiki taijon para bacha chukri ekta adopted thakise. Adopt kuri kena bacha tu dangor hoi jaise. Naaman laga dukh ki ase, itu adopted servant para sob jane. Hoile bi Naaman logote jai kena concern kuribo napare. Tai ke advice, instruct dibole napare. Kile? Tai khan tu bishi high pai ase. Itu karne na lotha believers khan, adopted bacha, baba ama nathaka bacha ke avoid nakoribi, ek din apuni kam te use kuribo. Hodai moi laga sermon te koi thake. Itu pulpit bana time te apuni itu tukta tukura to lamba hoise, kati kena phelai dise. Ek din apuni phelai dia tukta tukura important kam te use kuribo. The Bible says, 2 King chapter 5, verse 1 7. Naaman ketia leprosy bimar para tai deliverance napai kena, healing napai kena thakise. Itu adopted servant para Naaman laga maiki ke, "Oh, memsa, ami duijon laga Naaman sab to Elisha logot loi jaile to tai healing hobo ho. Moi laga kan para Elisha prophets to sob pari kena ahise. Itu nimiti morom kuri kena apuni moi kotha manile apunar bacha, apunar laga mota Naaman to bachibo." Itu huna logote Naaman to bishi excited. "Oh, nokorni, Naaman, Elisha logote ki dibo lage? Kiman poisa dibo lage?" Elisha ke dibole toka poisa bishi ready kurise. Sona chandi bishi ready kurise. Hoilebi Naaman toh Elisha logote aha dikhi kena Jehovah pra prophet Elisha ke khobor dise. Elisha, apuni laga ghor te sipai laga Naaman officer, commander ekta ahibo, tate apuni laga ghor te allow nokoribi. Rasta pra wapas tai ke khedai dibi. Jehovah pra Elisha ke revelation di kena thakise. Elisha logote aro nokorni ekta thakise. Etu nokor ke pathaise. Hey, nokor, polai jabi. Apuni polai kena ja time te rasta te ekta sipai laga Naaman sap ekta ahi log kuribo. Tai ke moi laga ghor te nugusibi. Tate pra ghurai jabi kobi. Koi kena Elisha pra tai ghor te thaka manu ke pathai dise. Polai kena jaise. Naaman ke thik log kurise. Elisha logote thaka nokorni pra Naaman ke hudise. Hey, apuni sipai laga officer Naaman to ase? Hoi. Tai to iman excited. Moi Elisha prophets pra pathaise, itu karne ahise. Apuni Elisha laga ghor te nahibi koise. Yate pra ghurai kena Jordan nodi te seven times gusol kuribi koise. Naaman tai bishi gussa hoise. Kon Elisha ase? Country, state, area manu sob pra moi ke salute mana, appreciate kura Naaman moi ase. Elisha pra moi laga status jani na nai? Elisha pra moi laga quality jani na nai? Tai bishi gussa hoise. Kele Jordan nisina letera nodi te moi gusol kuribo? Iman dangor officer. Moi laga country, moi laga bangala, moi laga desh te ekdam sapa pani bishi ase. Elijah to kon ase? Elisha to kon ase? Tai gussa hoise. Hoilebi nokorni pra, prophets logote thaka nokorni pra Naaman ke koise. Naaman sao. Moi laga suku pra eye witness ase. Tai laga kotha mania manu khan sob to khali nohoi, bachi. Naaman logote both side duita nokorni na, adopted duita para. Manu laga kutta palia nisina pali kena dangor hoa duita side te bi important chulise to. Lotha believers khan. They don't forget, ekdam important word ase etu. Apuni khan bi mini kancha kura manu khan bishi rakhi thakibo ghor te. Especially Konyak manu khan, Eastern khan bishi rakhi. Advanced tribes khan. Domestic helpers khan. Moi etu khan dikhile moi suku pani kiri kile. Moi bi manu laga ghor te domestic kuri kena aha manu. So many years. Tai repent. Tate laga mon te kotha kurise. Jordan nodi te jaise. Jordan nodi te bohise. Gusol kuri healing napai. Last chance. Naaman ketia gusol kurise, tai laga bodyguard, tai laga sipai khan Naaman gusol kura ke lukai kena bishi manu saise. Konoba toh shock khaise. Wow! Ami laga sab Naaman laga gao toh khin bi lage, eneka thakise neki? Konoba toh poila para jani kena bi thakibo pra. Hoile bi pani te jai kena Jordan nodi laga pani hath eneka olaisile. Kali rati jonam kura bacha laga skin nishina Jehovah para Jordan nodi te healing kuri dise. Tai pani bithor te bohi kena Jehovah ke hath uthaise. Lord, the cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. Sob tai ke Jehovah para Naaman ke regret kuribole di ase. Tai laga leprosy bimar para Naaman ekla repent kura nai. Thousands of thousands of people. yes. Daniel pra prarthana kura tu yes. Elijah laga Jisu Krista. Abraham, Jacob laga Jisu tu living ase. Lotha believers laga Isor bi living nohoi. Christian manu khan ko bi dead living logote, dead Jesus logote ami khan hohai nokuri. Living Jesus, living God logote ami khan morom kore. Naaman pra Elisha ke dibole poisa bishi ready kurise, kintu Elisha says, "Naaman, moi apunar laga poisa loise koile, apunar laga leprosy to moi bikri kuri kena khai ase." Etu karne, etu pra moi envelope te di manu khan naam likhise hodi. Aru Nangba Konyak logote 10 tithes nidibi. 10 tithes to apunar mother church kon te ase, tate hi ase. Bhal pra hunibi aji. Bishi manu pra 10 tithes manu logote personally di. Hole bi Bible tu sai kena chale. Wrong. Apuni Thanksgiving dibo gole to Lotha Prayer Center laga chairman logote Scorpio ekta kini kena dibi na. Etu to 10 tithes nohoi to. Offering nohoi to etu to. Apuni Thanksgiving. Thanksgiving di apuni tithes marble ghor banai kena notun ke dibi na. Etu offering de na jabi. 10 tithes de na jabi. Etu ke koi Thanksgiving, Lord Jesus. Sob to apuni laga plan. Etu ase de. Etu pra bishi manu pra moi ke apuni laga account dibi 10 tithes. Nai, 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 nai. 10 tithes to apuna Lotha church te dibi. Thanksgiving dibo gole ami laga notun ghor bi banai dibi na. Thanksgiving dibo gole tu Wokha di thaki bole ghor bi banai dibi, pap nohoi to. Prophets Isaiah 58 verse 7 says, "Dukhiya manu khan ke ghor banai dibi, pap nai. Baba ama na thaka manu khan logote mati kini dibi, pap nai." Kintu Isor manu khan pra hi Isor pra koise koi kena dangor sap ghor te misa misi prophesy kuribole na jabi. Dangor sap khan ahi kena, "Apuni ki gari kini dibo?" Kole, "Aya, nohoi, nohobo," nokobi, acting nokoribi. Loss khabo to. To. Naga manu hosa etu nubuji to. Manu dangor ghor te to prophesy kuribole to jai. Mangibole. Hole bi dangor sap khan tai khan hi Isor pra kotha kuribo, 10,000 tai ke ulai dibo. "Aya, moi to naloi thakibo." Mon to koi, koi ase to hole bi etu hi naloi thakibo. Hey, na? "Why do you call me Lord, Lord?" Etu ase to, na? Ami khan bosti te baba ekta thakise. Moi khan bi chalak to tai kita bhat khabo, etu timing te jai thaki to. To, tai bhat khabole nidibole karne deri hoi jabo. Hoi jai kena tai pra koi, "Baba jai ase de," koina, "Bohi thakibi na, bohi thakibi, bohibi." Hat to jabi koi do na. Hole bi muk pra he, "Bohibi, bohibi," koi do. Etu ke koi ase. Sabi. Etu nishina aji dangor minister, MLA khan, politicians khan, nohoile ba business khan pra, "Aya, moi apuni laga khircha banai dibo." "Ah, thik ase, banai dibi. Ami khan apuni karne prarthana kuribo." Etu hi koi dibi. Misa koile tai dukhibo. Hosa kurile tai laga generation banai ase. Tai etu church banai di kena muri jabo. Hoile bi tai laga bacha, chukri chukra alive ase. Tai khan karne na, Jisu tu khomai thakibole nohoi to. Kam kuribo to. Na? Agi te bi koise na moi. Bolero kini kena dibo. Kiman bi khushi ase. Jodi tai khan para mangi kena thakile, etu tu diktar hobo de. Hoile bi apuna para hi chairman logote, "Moi Bolero dibo," koa dia nai koile na. Kuntu para ulaise, etu jaga te kiba ekta to ula. Nangba Konyak likhibo. Aru etu devotion te jai kena hali dibo. Offering. Aru coming Sunday te to khali etu hi pura honi bole ahibo. Mota khan especially. Pastor pra, "Nangba Konyak rupees 50," kole, "Ah, burise. Sunday te bi 100 dibo lage." Aji to 50 dise to. Aha Sunday te to naam pura karne 50 aru 100 dibo. Aru pura nai kole to, "Moi la naam pura nai na. Next." Next te pabo para. Etu Isor ke dibole laga poisa loi kena mota khan eka basa chiria eta bana. Etu karne apnar laga jibon te family te dukh log kore. Etu karne apnar laga jibon te shanti napai. Aji yate bimar manu khan kiman jon ahi kena ase. Konoba manu khan toh Nangba Konyak logote biswas kuri kena aha manu bi thakibo tu. Konoba manu khan toh Nangba Konyak laga sermon kenika huni tu bi ahi kena thakibo tu. Hoile bi moi ke biswas nokuribi nokobo, ami ke bi biswas kuribi, kele ami Jisu manu ase. Aru main toh Jehovah ke biswas kuribi. Konoba tu online te tai tu wheelchair pra bi uthai di. Tai tu kisum kisum deliverance kuri. Moi laga bacha te eku bi kuribole dia nai aru ki. Tai tu kisum kisum bhal kuri thaki, moi laga bimari te eku bi hua nai, misa ase. Moi laga chukuli hi mari kena jabo. Bishi manu. Hoile bi chukuli namarile bhal nai, maribi de. Chukuli namarile age najai tu. Na, apuni biya ase, biya ase koile hi age jai. Bhal ase koile lasting nohoi, giri jai. Manu pra biya ase koile ami duijon ke prarthana point dia hi ase koise to. Na? Hoile bi biya to ketia bi khushi napai. Bhal bhal hi bisare. Ek din Eastern manu khan ase na nai? Hello? Ase na nai? Jawan chukri khan, shadi nukuri kena thaka khan, ekbar lora khan, ekbar hat uthabi to. Lora swali bilak khan. Hello? Sob shadi hoise? Hello? Ai, olop lamba uthabi, moi poisa manga nai. Hat manga hi ase. Olop lamba uthabi to. Kosol kura nai. Ephale to moi nishina kala kala hi dikhi ase. Jawan chukri khan ke moi laga life testimony ekta kobole mon ase. To amar counselor etu kobi koi thaki. Ami bodmas time te, etu time te moi khan laga group te phone first chola to moi hi cholaise. Mobile. Etia to sabi na iman dangor dangor na. Poila to black and white angawati koili di. Rushi to iman halibo yate. Phone bi ahise na aha nai bi najane, hello, hello, hello. Manu ke phone janibole, phone ase janibole karne. Phone ahai nai. Kon logot kotha kuribo etu time te? Moi ase koa khani thakise to etu time te. 2001, 2, 3. Dangor dangor manu laga hat te thakise phone to. Hoile bi moi to politician te leaders khan ke bishi mili etu karne moi ke black and white ekta. Etu time te games khela to snake chak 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 zak zak zak. Ajikali laga games, moi khan laga games to bishi alag ase. Ajikali lora swali etia hat utha khan to service khatam hobo. Tai ekla boi kena revival loa para bi biya ase. Ekla hi boibo. Ama baba para mata nuhuni. Kot te giri kena muribo najani de, Satan ase. Etu time te moi phone bhal ekta thakise. Shadi nukuri kena thaka maiki khan, mota khan, bhal para hunibi de. Angami sati moi laga close friend ekta thakise, tai para moi ke number lobi koise. Hoile bi manu bishi thaka time te koise to. Hey, naloba. Itu nishina na. Mon to ekdam lobole mon. Hoile naloba. Nalobo koi kena jaise, etu rati te moi khoma hi nai. Number loile tu kiman bhal. Nisa khai, khai, khai. Morning te jai kena moi number mangi. Etu bi nisa kha para paise. Loise. Aro contact kuri kena number to loise, kintu contact kuribo napara hoi jaise. 3 days. Jabo, call kuribo karne sabo, are pick kore. Kinika maiki log kuribo najani tu. Ekbar bi dikha nai. Ajikali hoile to video call kuri kena sabole ase. Boga na kala, lamba na khata. Etu time te video laga kothai nai. Etu time te 3 din pisote moi nisa khai kena call kurise. Call kuri eneka. Phone, "Hello." "Hello." Lotha, Wokha town te thaka mota khan, tai laga awaz hunile moribo de. Mamuli nohoi, chairman. Etu duita laga awaz ek. Moi first rati te koise, moi ahibole thaka nai yate. Hoile bi tai moi ke ketia approach kuriba? Missionary sir. Te time bi nidia age te. Etu para moi ekdam tai ke admire hoi jai. Etu nishina. Awaz to top ase ho, top. A1. Hoile bi zindagi te etu maiki to Miss School College te purise para. Manu laga life te phone te miss call dia eneka expert to moi aji tak dikha nai. Miss call dia to na light aha nishina ase. Khali ek bar he screen chulibo. Etu tai call kuri ase. Aro misa kotha koa to tai para he banaise. To enika kuri kena moi tu ek bar bi dikha nai. 2 saal tai logote love kurise. Moi ketia call kuribo, tai engage thakile moi kandi jai. Aji yate kunba eneka thakibo to. Aro tai para moi ke call kuri ase koa to misa hi ase. Aro ketia etu light aha nishina screen tak chulibo, moi call back kuribo, top up kobo. Etu maiki ke top up thali kena moi manu laga mar bi khaise. Hosa, hosa kotha to hosa kobo to. Tai karne koi kena moi contract kam bi kurise ho. Face nedikha maiki karne contract kura bi Nangba Konyak ke first ase to. Nagaland te. Manu para thikadar dise bathroom banabole. Angami manu ekta para. Moi etu sab ke bishi mili to. To, Nyemba. Moi laga naam tu Nangba ase to. Kot para Nyemba? Ami khan laga chairman para bi eneka koi ase aji. Nyangba koise na. Next day mata time te etu pronunciation change nokura tak moi nahibo. To contractor para koise, bathroom banabole mistri jana manu khan ase na nai kobo. Sir, kile dibo? Moi asu to. Eku para bi nohoi de. Ini poisa de dalar kura. To tai koise, "Hey, apuni pari ase bole kile moi manu ke dibo? Apuni lobi." First is 60,000 dise. To 60,000 dia to moi to head to mistri. Aro moi laga sathi ekta Khamyang thakise. Eneka kuri kena moi nishina bhal bhal manu khan jama hoise. Balu cement kiman lagai najani. Apni khan saise na nai he? Kohima te Mongkola Junction te na AG jai, Lerie jai, Old Minister Hill jai, BOC Junction te bathroom ekta eneka thaka to moi banaise to. Hosa. Jisu sob dikhi ase de. Tai karne to khotam hoise, ek hapta te charta room complete hoise. Eta eneka lagabole laga eneka. Eneka lagabole laga eneka. Khotam hoise to etu poisa olop bachise, tai bi shock khaise. Tai Guwahati thakise to. To eneka kurina phone kurise. Khotam hoise? Hoi sir, khotam. Aiya. Tai bi shock khai ase. Manu 50 30 kurise? Hoi. Nikirile bhal thakise to. Hoile bi ek hapta khotam hoise, 3 din 4 din piche te giri jai. But to etu gira bi moi mutu khori janise. Mutu khori khai ase, ami khan. With zo koi kena ekta ase. Tai para moi, "Hey, tumi ki bisari ase? Tumi ki bisari ase? Kun pra? Moi ki tu kun bi bhal kotha kobole nibisari to. Etu dibole hi bisari to. To moi jani jaise, o tu khan ase, koi na. Jani kena moi laga sathi tinjon rakhi kena, window te ulai kena jump marise. Mari kena Dimapur punchi jaise. To enika kuri kena etu poisa sab tu moi etu maiki ke dise. Face dikha nai. Etu time te moi khan time te to top up tu etu kagoz ekta. Sabi tu. Aru Aircel, Airtel na, Reliance, Vodafone na, etu Vodafone alag alag thakise. BSNL na. Etu BSNL bi 9402 thaka na, 9436 thakise. Moi khan chola time te to. Aru Airtel bi 9862 thakise. Etu piche te 9612 ahise. Reliance bi 9089 thakise. Ajikali sob change hoise. To etu time te moi to over eta to excited tai ke look kuribole. To kote look kuribo koise, kotha koise. Etu look kuribole laga na sob funny. Moi laga hat te eku nai to, kapra bi nai. Long pant kunuba laga, half pant kunuba laga, kapra sab manu laga moi mangise. Ek din karne. To, gypsy ekta Ao chukra, Sema chukra moikhan char jon jaise, Dimapur jaise. To moi laga hat te 15,000 thai. Etu time te 15,000 mamuli nohoi to. 15,000. Kachra change kuri, kuri, kuri lage. Chukri khan dikhile, white laga zip bi bon nokore. Over buthani. Lua bi naloi tu, tai khan phui tu. Chuli iman tak thakise. Tai eneka kuri kena look kurise. Kuntu jaga te look kuribo? Dimapur te. Dimapur te, acha thik ase. To kuntu jaga te? Rail gate te. Rail gate otu stand na, etia to wall uthai loise. Poila to train rasta close kuri kena jai kena eta bhangi kena manu chinta ekta te eneka kuri thakise na. Dikhise na nai? Kiman jon dikhise? Hat uthabi to. Apna khan bi thik nai. Etu chinta tak jana to mamuli nohoi to. To etu chinta te look kuribole koshish kurise. 2 baji hoi jaise. Khai, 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 khai. Nisa hoi jaise. Over khaile na, nisa bi hari jai. Kitaba. Hangover na? Bishi khai kena etia to time saisile 2 baji hoise. To, etu maiki tu moi tu poila para dikhise to. Moi ja aha time te. To, tai ase kun bhabi. To moi janibo koi kena moi etu hoi na no age para koa te etu ase. Screen tu sai kurise. Phone kurise na, tai laga pocket. Ta ama tai tong, ama tai tong. Tai laga phone ringtone. Dusra thaka nai, titi thakise. Na? Nokia laga ringtone hi thakise. To aise pick kurise. Etu hi ase. Etu dikhi kena moi tu olop para stroke hua nai. Tai ke insult kura nohoi. Moi laga life te ki happen hoise, moi etu hosa koi ase. Jisu Masih koise to, hosa laga kahani hosa koi. Alert thakibole karne koi ase, my brothers and sisters. Moi iman tai ke lakhs, lakhs expend kurise. Eneka kuri kena. Etu hi olop poka ase. Moi logote kotha kura maiki para to, etu moi laga phone cover to hi poka ase. Aro dunia te maiki enika thaka bi moi laga life te first time. Shock ase. Asurit lagise. Neck laga rusi kobo na, hat laga rusi kobo na, nail bi na kati ho. At least moi bi domestic kuri kena ahise to. tu sapha thakibi na. Aru daat tu cigarette kha nishina. To moi laga sathi tinjon pra moi logote ki koise? Eta sepai police te officer ase de. Isho, apni laga maiki kot jai ase? Ahi ase, ahi ase, ahi ase. Tai hi first moi logote ahi nise. Ani kene moi salam kurise. Allergic ola dona. Aro look kurise, tinjon charjon aise to ekelogote line kurina jaise. Piche te Aucha, Khamyang aru Siman, eta sepai officer ase. Tai moi laga piche te aise to tai, moi ki kotha kura te apni ase? Koa pra, nai, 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 tai ase. Oh, to Sima chokra ke milai dise. Itu moi pap ase kole, itya tak moi confess kuri. To morning te log kurise. Kinika hoise, tui jun jaise? Yay! Inka nukuribi na. Kotha to apni kuri ase, amke bhasai dise. Itu time pra moi mobile to spot te sim olaise. Olai kena. Hosa. Maiki ko to ami khin lagi jaise. Kile biya pra moi laga mon jokhom kuri dise to. Moi to hosa true te thakise. Ki jane tai bi true te thakise pra. Nang ba Konyak ke log kuribole din te heel lagai kena. Asurit lagise. Moi etu time para kiman phone ahe moi biswas nai. Aru moi laga phone ahile sob tu etu hi yat ahe. Sathi khan maiki laga kotha koile moi etu yate charibi. Eneka moi bisi sal moi hurt hoise. Bisi sal moi biswas thakia nai. Bhai bhoni khan, relationship tu Jisu laga ichha te relationship thake. Phone bhal para shadi kuri kena divorce hua borta hoise Lotha town te. Phone bhal video call para log kuria manu khan Wokha te divorce jai kena aba baba khan sorom para borta ase. Oh, my brothers and sisters, my life experience. Itu karne aji moi laga life te biya bhal sob moi touch kurise. Moi kitian jail te thakise. Moi laga friends khan ama baba khan log kuribole ahe. Hoile bi moi etu time te kandi, Jisu, moi bi ama baba thakile aji gate te ahi kena moi ke log kuribole ase ne? Hoile bi kon bi moi laga osor te aha nai. Jail te ja nai koile aji moi missionary na thakibole thakise. Manu laga ghor te domestic helper nokorile aji moi Isor kotha na paribole thakise. Etu maiki laga life te 2 sal experience kora nai koile aji moi etu testimony na thakibole thakise. Lotha believers khan, khali hath aise, khali hath jabo. Hoile bi prithibi te thaka time te, ami duijon jai joa time te kiman galti hinsai baji kuri kena kam kuri thakile bi, etia apuni present, joa kali tak bi apunar nohoa andhera phaltu rasta te jai kena ase niki? Etia Lotha Prayer Center te bohi kena thaka time te notun mon kuribi. Apuni laga pap, moi laga pap, jai joa laga kandi kuri thakibo koile, Jisu pra apuni moi ke khemai dibo? Nadibo. Hoile bi prophets Isaiah pra koise, joa kali apuna ki galti pap kam kurise, Isor Jisu ke kobi. Itu yad kuri nathakibi, Satan advantage hobo. Hoile bi etia apuni holy, etia sapa thing khara kuri kena thaka time te, new born again, repent. Jua kali manu ke hurt kuri dia forget kuri dibi. Jua kali apunar logote biya kotha koa apuni forget kuri dibi. Notun jiwan, notun life, etu hi ase. Besi manu khan, Christian manu khan para aji healing service lobo, etia healing hobo lage. Etia healing hua nai koile, Lutatsu Prayer Center te najabi de, kam nai koi. Aji mangi kena apuni laga family te shanti pa nai koile, prayer chairman logote sabole mon nathaka hoi jai. Etu laga living change kuribi Christian manu khan. But Bible says, apuni etu sal 2025 te, August 8 to 10, revival iman dangor te attend kuri kena, kandi kena pratna kura laga awaz coming year, 2026 te same date time te, sofa te bohi kena khabo. Gari bhal chulai, ghor bhal banabo. Kintu 2025 te August 8, 10 te pratna kura laga blessing ase koi kena, kam success hua time te Jisu ke pahori jai. Christian manu khan. Hoile bi Jisu Krista he koa toh, apuni laga jiwan te napara laga jinis hoile bi dhanyabad dibi. Kam chitile bi dhanyabad dibi. Wokha town te eneka ase na nai? Dusra Naga manu khan moi bishi huni. Aunty, uncle, apuni laga chukri toh MPSC pass hoise. Hoi, kopal bhal. Kopal para nohoi. Apuni laga chukra toh bimar bhal hoise. Hoi, kopal bhal. Kopal toh Hindi para bhal para translate kuri kena jale, agarbatti juli kena giri ja powder ke kopal. Kopal para nohoi, by the grace of God. Isor laga grace para ase. Apuni khan laga prayer para ase. Jisu laga morom para ase. Bisasi manu laga pratna para moi laga swali MPSC pass hoise kobi. Hoile bi Naga manu khan kopal te bishi mori ase. Lotha believers khan. Lotha manu khan kunuba aji bi eneka ase na nai? Ama aro baba. Bacha chukra aro baba. Eki cup mutu khai kena aha bi ami dikhi ase. Ama aro swali. Nisa pani talab test bhag kuri kena kha aha bi moi bishi dikhi ase. Apuni duijon bhabi ase, friendship ase. Apuni duijon bhabi ase, moi jon te close friend ase. Ek din apuni duijon bi norok te log kuribo. Moi etu hodai din hosa laga history koa karne ami etu koi thake. Ek din ami moi laga ghor te gari dhulai thakise. Ekta swali ahise. Ekta swali ahise. Tai duijon laga ama toh kiba ekta dhurise. Aro swali toh iman khata hapan lagai kena tai laga piche piche ase. Mami dibi koa, mami dibi koa mangi ase. Bacha para ama ke iman manga nidia de ki ase? Moi sai thakise. Dibi, dibi, dibi koi thaka para ama toh bishi hala nakuribi na koi ase. To ki dibo na bhabise ne? Ama khan laga bhal kam tu etu he ase to. Original bucket di jai ase. Tai laga chukri ke talab dibole. Gorom, gorom ulai kena dise. Aro khaise, miya chukra ekta thakise tate, type kuri kena, tai ke koise, "Moi laga mami moi jon te close friend ase, enekai thake. Thakibi, norok te bi jaga napabo." Puthani no. Wokha believers khan eneka lotha khan ase na nai? Bacha logote baba khan para, "Hey, ahibi to, la, biri loi kena ahibi." Bacha toh etu biri kinibole jabo, kali jabo, porsu jabo. Ulta tai toh biri laga rasta khuli jabo to. Ama khan bi chukri ke talab anibi, chalo. Hodai bacha ke pathai. Sorom kuribi ama khan, baba khan. Isor kotha hikabi na, Isor kotha. Sunday school jabole hikabi na. Bible kotha hikibi. Association Isor kam kura manu khan ke close kuribole hikibi. Gospel gana hikibi na. Kele nisa pani kini bole pathai bacha ke? Sorom kuribi. Jodi mukha manu khan eneka thakile, lotha believers khan eneka thakile change kore. Hey, ami sob jaga te etu kahani koi thake. Kikra laga kahani na. Jua kali amar laga music director para koi thakise. Aya, yate toh nala bishi bhal ase ho. Kikra toh opor te toh kala, niche te toh lal ase koise. Tai eneka koi thakise. Toh moi khoma jaga te toh red thaki ase. Toh kikra laga kahani. Tai laga ama para bacha khan jonam kurise. Tai toh dur para sai thakise. Ama para bacha ke, "Hey, bacha khan, moi manu khan ke bishi sorom ase. Kele apni khan eneka tera mera berai ho?" Bacha para, "Ama, moi khan bi apni kineka berai, eneka he berai ase to." Baba cigarette khaile, chokra bi cigarette khabo. Etu thakise de. Nabachabi. Moi serious hole nohobo. Ama talab khai kena shuru kurile bacha bi talab khabo. Etu nimite na. Aji ami khan laga prayer chairman para koa huna nai. Tai officer para retire hoise. Tai laga bacha doctor dise. Tai laga bacha advocate dise, lawyer dise. Aru ekdom NL officers dise. Tinole tai ke sai kena bi kilise tai. Aru Nangba Konyak aji lotha prayer center te khara kura tu. Aji moi iman dukh kuri kena apni khan ke Isor kotha koi ase. Isor kotha moi koi, gari moi cholai. Moi dukh kuri kena muri jabo. Moi logote Isor para blessing kura lora duita ase. Chokra duita toh aji ami khan laga prayer chairman laga bacha nishina hobo lage. Missionary evangelist. Tai jun thon hua dikhi kena Naga manu para kobole dibi na. Hey, tai laga baba Nangba toh thing para berai kena, manu laga hinsai bukhi kena, Jisu kam kuri kena murise ho. Tai laga blessing para rich hua ase. Etu kobole dibi. Etu laga mentality Isor kam kuri. Etu laga bhal soch banai kena Isor kam kuri. Hoile bi Christian manu khan ke sai kena najai. Naam toh hi lobole mon. Famous kuribole hi mon. Ek din, dui din fasting kuribo. Praise the Lord, praise the Lord. YouTube te halibo. Kali toh aro praise the Lord, praise the Lord ka look kuribo. Kam nai. Etu karne Jisu ke dhamali nokuribo ase. Hey, lotha believers khan. Famous hobole mon jaile na, hosa Jisu ke lobi. Automatically Isor para famous kuribo. Ne? Aro bhal ghas thaka jaga te toh na, mati khundi kena hoile bi ahibo manu. Akas te hoile bi ahibo. Hoile bi nijor laga takat para famous kura toh kiman deri jabo. Na? Eku nohoi toh. Hoile bi automatically Isor laga God's gift. Isor laga gift toh hosa ami khan cholaise koile, automatically ami duijon namatile bi manu para ami duijon ke ene invite kuribo. Example, aji moi Chhota te dui bar aha toh moi tai khan ke convince kurise. Matibi na. Dusra preacher khan nisina. Isor para moi jabi koi ase, itia he koise ho. Matibi na pastor, Isor para moi ki jabi koise, itu khan laga prophet na anibi de. Itu khan para na poison laga bijon hali di. Hoile bi ami duijoni thik thakise koile, ami duijoni hosa kam kurise koile, aji bi moi ke dui bar mati ase. Tai khan nijor para program banai kena, Isor laga program banai kena. To moi ahibole mon ase, aha nohoi to, eneka chulibo koa. Hosa kurile, hosa thakile. Hoile bi Naga manu khan besi acting kuri to. Prarthana kuribo. Pastor, Reverend, Doctor khan itu para biswas nokuri to. Isor kam kura ami khan ke. Association laga leader khan itu para brainwash hoise to. Tai khan hobole right ase, moi bhabana to. Isor manu ami khan laga mukh thik nai. Isor jana manu khan laga sukui thik nai. Isor jana manu laga chipai thik nai. Nisa pani kha manu khan, aji kot para MC khabo na, khali itu hi ase tai khan laga. Dawai kha manu khan, aji kot para moi chor kurina khabo, khali itu hi ase. Ami khan itu janibo lage de. Prophesy bi aro hodai nadi, misa ase. Preaching kura bi hodai nadi, misa ase. Kele Naga manu khan Bible nupure? Puribi. Jisu koi ase to, "Hey, kana kura sob to moi para aha nohoi de." Jisu koi ase, "Prarthana kura sob to moi para aha nohoi de." Kele? Receive kuribo na nukuribo? Hosa vision na bhal vision ase? Nijor jani jai. Nijor jani jai. Nang ba Konyak ekla para Isor kotha pare niki? Apuni bi kosis korile Jisu moi logot ki, apuni ki di kena ase? Moi ekla para healing dibole pare niki? Moi ki ki takat ase apuni ki bi di kena ase? Biswas kuribi aji rati. Lotha believers khan. Itya tu ami khan laga bhabana tu na, Lotha Association kenika unity kuri dibo. Lotha tribe harai kena thaka jawan chukri khan kenika tai khan banai dibo. Khali itu laga. Itu nimite aji last healing service. Bimar manu khan kiman jon ahi kena ase, sob ke dhanyabad ase. Ekta history ekta koi kena khatam kuribole mon ase. History hunibole mon ase nai? Ghor te kiman jon jabole mon ase? Itya 5 ghonta ase. Aro bi moi khan manu laga kahani ekta kobo ase. Aji morning yate ahi kena moi tin bar bhoi khaise. Jua kali morning te 1:30 enika te uthi kena prarthana kuribole ahisile. Kothal gas laga niche te matha na pokor na najane manu ekta. Moi tai ke identify kuribole bishi kosis kurise. Ephale saise matha nai. Ephale saise theng bi nai. Mane tai to full theng hoise niki? Thik pura bhoi khaise. Aro bishi bhoi kha to aji morning bhoi khaise. 4 baji adha enika te moi kali olop bi khoma jai kena saise. Kon para rakhi dise najane. Kali rati bishi control nukuri kena kha manu ase para. Rasta bi najani kena yate para tate tak. Kon eneka kuri ho? Etu yate manu ase na nai? Hath uthabi to. Kon para kurise etu? Dusra bi nai, khali dal hi ase. Thik pura bhoi khaise. Uthise, pani loise, mari. Revival gana kuri kena mari dise. Hosa. Eneka nukuribi de. Prayer center te bohi kena bi eneka sapha nathakile, apuna laga ghor te kiman bi sapha thakibo? Apuna ghor te to bisna te hi kuri para, etu manu to. Hosa bi. Etu change hobole karne koi ase de. Asol to hasibo kotha nohoi. Hoile bi, Jisu pai kote koise, theng dholai dibi. Theng dhola para patli aji etu dholaise moi. Vitamin. Etu laga kahani kobole karne koi ase. Poila, poila, ami khan laga 1980s, 81, 2, 3 laga time bacha khan para loi kena. Toilet, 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 toilet. Ajikali ahai ase to. Ama khan, baba khan, jawan chukri khan etu para puthani nukuribi koi. Poila to moikhan to kote rakhi tate rakhi di. Lathi. Ajikali iman facilities, iman standard pani. Khali ami khan to rakhi dia hi ase to. Loi jabole bi tai khan, dhola bole bi tai khan. Poila, poila to ami khan toilet napai, especially Eastern khan bishi dukh paise. Etia bi Burma side te kunba ase de. Ami jai kena sai de. Bishi morom ase. Opor te manu ghumabo, niche te gauri berai thakibo. To, ekdin eneka hoise. Ahise. Aluhia nisina aji revival program dangor ekta thaka time te. Aluhia khan naha agi te koi kena, etu pura, kong pura to, joldi jai kena toilet kuribole jaise. Jungle te hi kuri to. Jungle te kuri kena ahisile. Sun ola agi te. Sapha kura time te hat te olop bohi jaise. To tai to dikha nai. Up te uthi kena plane bongjibo time te sun ulai kena paise. Sun te eneka sabo napare to. Eneka sabo lagibo. Sob dikhi ase eneka saile. To aji morning laga sun to pai kena he kun tai. Tai laga hat te pai kena ase to. Aji morning laga sun to pai kena. Etu nishina manu yate duita tinta ase. Gyan nathaka manu. Moi manu bi jane. Hoile bi moi nokobo. Moi tai ke gali dise this morning. Kile eneka thaki? Dusra manu khan aha time te eneka nokoribi de. Jisu Krista te, Thomas, apuni laga mon kiman tan ase moi jani do. Aro apuni pra suku pra dikhi kena miracle kura time te, ha, koi. Olop minute second par hoile to aro pahori jai. Aro biswas te bi iman komjor. Aro ekdam bharosa nokura ekta thakise. Hoile bi ek din to, hoile bi ek din to Thomas tak bi tai niju laga galti tu agree kurise. Aji morning tai moi ke ekta jawab dise. Kile eneka kurise? Moi kura nai ta. Dikhi dikhi kena. Kura nai to, oh, kura nai na. Eneka nokoribi. Jisu pra na gali di. Etia sabi, ami duita bacha rakhi kena moi bishi mon dukh ase to. Aya, jokhom hoi kena thakibo na nai ho. Thing hat bhangibo na nai ho. Suku kan biya hoi kena luk pabo na nai, mon dukh kuri na. Hoi na nohoi? Apuni bacha bi eneka mon dukh ase to ama khan. Chutu chutu bacha khan girile nohobo, jokhom paile nohobo, khobor biya hunile nohobo. Jisu pra etu pra dangor apuni moi ke sai. Moi laga bacha giribole nadibo. Moi laga bacha letera te jabo nidibo. Moi laga bacha nisa pani khabo. Odai ami khan ke guide kore. Hoile bi jani jani kena Jisu tu moi ke guide kuri ase. Dikhe dikhe kena nohoi koi. Najani koi. Kura nai koi. Etu ka answer apuni laga ghor te. Lotha believers khan. Prayer center te, Chemang prayer center te bi poila poila iman jor manu ahi kena thakise khobor hoise. Aro yate bi mas bi jor kuri kena khai koi. To prayer center Isor laga temple te bi iman jor kura tu dusra city te kiman jor manu hobo? Kiman khatra district ase na? Ami khan para bhabi bole lotha khan ke. Kiman bi khatra test Isor dise ho. This morning laga sermon te koa nishina ami khan sob Jericho city nishina kuri. Natam Jerusalem banai dibo khatam. Bimar thaka manu khan, mon dukh thaka manu khan. Healing koile to ami khan bhabi mati te giri kena etu ke healing. No! Anointing koile to ekdam hat hili kena etu ke namati to. Anointing, Holy Spirit, miracle, wonder, signs, that means apuni laga biya mentally change hoise koile miracle. Apuni manu ke suku chuli thaka patili hoise koile God's wonder, signs, miracle. Etu ke koi to, hoile bi bishi dikdar ase de, ami khan Christian manu khan etu para. Apuni last te boile bi Jisu apuni logote ase to. Hosa apuni pray kurile. Ami nichoile bi Isor apuni logote ase. Hoile bi Christian manu laga living biya to. Ami didi ke pratna kuri kena pathai dibo. Amen. Aru etu malai ephale ahibo. Moi ke bi dibi ta kobo. Ephale pathabo aru ephale. Moi ke bi dibi ta. Napabo. Napabo. Hoile bi Jisu koa toh, bimar manu khan karne prarthana kuribo kote, last te bohi kena, Jisu, etu prarthana toh apuni laga ichha ase koile, moi ke bi touch kuri dibi. Last te bohi kena, amen toh lobi toh. Tate miracle ase. Tate blessing ase. Yate pulpit te stage te aha ekla deliverance hobo nai Bible te. Apuni ghor te online te sai thakile bi deliverance tate ase. Etu aji, wo khan believers khan jabole mon nai. Hoile bi, yate thakile bi, kali morning bhat dia toh olop sakuli suku para dibo. Aji tak toh kam kura para bhal hi dia ase. Hoile bi kali morning toh kam khatam hoise toh, bhat dile bi ekta napungchi kena dibo. Boil nohoile kiba ekta short dibo. Moi jane kile, etu bi aro chairman para, tothapi, tothapi. Aji rati worship team khan sorom ase de. Jabole karne pray kuri dise de. Eku nohoi, yate nokhomaile niche te khomabi. Yate para jaile hoise toh. Kali morning ami khan jai jabo. Aro September 2021 tu Chemang Prayer Center te ahibo. Ami khan log kuribo. Aro December 14, 15, 16 Merapani tate log kuribo. Continue. Next year tak ami khan approach ase. Moi laga ministry, moi khan laga team, maiki bacha karne bi hodai prarthana kuribi. Aro specially Lutatsu staff khan, chair member loi kena, God bless you. Chaplain para loi kena, yate worship teams, prayer work councillors khan kiman jon ase. Nagaland te iman educated, well educated, anointed preacher khan bishi rakhile bi, ami ke enika Isor laga program te mati dia karne dhanyabad ase. Ami ki janise, ami ki kobole parise, etu koi kena rakhi dise. Jodi apni khan hunibole mon nathaki kena, ekta living, etu nokobole koise ho, etu nokoribole korise ho koina chuti ekta thakile, ami stage pra nanama age te ami khan ke maaf kuribi. Kiman jon Isor kotha hunise, sabke dhanyabad. God bless you. Thank you.